Aide All India Radio Kohima. Tingchang yi lei de kechu tew program kene ke bam pelane de kelum ke gai tew rai gai la. Chu peting bam hekui minute ngkai mengei siak ti da china anui Zeliangme program bam lu ze, henai hachi Kingkimcho le ne rang gaibe ze, keraibe henai hape ke kem langbe dung. Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio au mi changna ngkai kena ke ze pe ke, ze ngkai herok dau, ENPO tiak kelu de, keu chai lidi kera chat kelu de de welcome tei gai. Naga People's Front be candidate hang herok dage party tickets peusi gai, Republican Party of India A na Janata Dal United de guang kela ba hua kai kera de ziemne candidateme zi rau mpat lia gai na Nagaland ga ba hua kai kera ga Aam Aadmi Party de lut renia ze le bam, nchene tingchang candidateme zi rechi gaibe ze le bam. Henai hapelane, Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio au, mi changna ngkai kena ke ze pe ke ze ngkai herok dau Eastern Nagaland People's Organization, ENPO tiak kelu de keu chai lidi kera chat kelu de de welcome tei gai, tweet ke ga de Rio rang kechu assembly ba hua ga ENPO lut tadi kera kû ke gai de keu chai li kedi au, Prime Minister Narendra Modi na Home Minister Amit Shah muitew kang ga de India sorkari de kenlum kebam lia ke gai rang gai. Pa rang kechu, chidene ba hua nduie kai lu kera lampui teibeu na, kezui na mâ tei hemi kera ne laikai ketei de tei ngking sibeu de lei de rang gai. Naga People's Front, NPF President Dr. Shürhozelie Liezietsu nziene party ticket mi hang herok de peu dai kechu tei lu, party central diki Kohima ga de ticket nzibeu kebam dau sam rangge Shürhozelie rangge NPF ne Nagaland ga political party hegua tube de keheitei de Nagame de gumbeu kera ne ring bam ze na party be au guang dai kera ting ga de chi nzua bam mui ze lei de rang gai. Ticket pei kela party kekie ge guang de de party be i tu kerabe de runne peu kera chat kelu rang gai. NPF party muitew Kuzholuzo Azo Nienu rangge Nagame chu politics hera tube nggua kebam nnung kemak sam rang gai. Nienu rang kechu rangkâng ne mina lamraibe tei di da na candidateme kekie ge de rangkâng ne tuitew kedi rang gai. Pechai de NPF rang kechu ticket kie kemak ge peusi kera nzua bam reu kamtube guang kedi dua. NPF Minority Wing President Bishnu Bhattacharjee de Dimapur 1 ga lut kera ticket kie bam de de party be ziemne pe service tew mai sia gua bam reu chine party be pechu contest tei helo kie gai bam. Republican Party of India, RPI A, Nagaland State na Janata Dal United Assembly ba hua kai kera ne candidateme zi rau mpat gai RPI A na JDU kena na de candidate hang hesat riep kebam peuchi gai. Penui kak te Deputy Speaker Nagaland Legislative Assembly Y Yangseo Sangtam ne 60 Pungro Kiphire ga RPI A ticket keupua bam na NPF President tei kewang Vipopal Kincho 15 Southern Angami 2 ga JDU ticket tewlut lai bam. Aam Aadmi Party, AAP, North East in-charge Rajesh Sharma rechi gai, Nagaland ga AAP de renia ze le he, nziene Kohima ga de mâ keraume dage rangge Sharma rang kechu candidates kekie ge party daguang na party rehi ga de teilu kebui candidateme de peu kera ntei kelu rang gai. Nagaland ga politics rangkâng ne nggua kebam ne pesui kesia rangge Aam Aadmi Party au chike nzua politics au mâdau de teilak lei na chine deucheu game de Nagaland teili keneume de mpat le AAP de nche lu lau ku gai candidateme mâ kesia ketei de renia mâ teili keneume de party de nche lu lau ku bam. Nziene tingchang Nchene tingchang candidateme zi Rechigaibe Zelebam, AAP Nagaland Unit President Asu Kiho rangkechu partybe Nagaland gage keregui na hesomme kehechi tewwangbe kera pie ntingset bam lei de rang gai. Mina dade mâ teili kechu guang ze na partybe candidate petaume de hedetbe kera tei Zelebam. Deucheu AAP President au partybe luneu kela hemang nmi kebam teichangbe lubui na pechai ziemne keregui tewwangbe lu kebui kebam keregui sam rang gai. Aide All India Radio Kohima gade rang gai bam. Hachi aide News on AIR app na YouTube channel AIR News Kohima gade de kinei dai lubui. Deucheu ga guang kela bahua kai kera ziemne political parties kecham cham candidateme zi rechi kebam nzua penui assembly constituencies rip ga campaign tei ndeu bam di da. Deputy Chief Minister na BJP candidate Chamrehena Tui Assembly Constituency ga Y Patton rangkechu pa pe mina keleu tei gerane pechu kaipuak peu gai la lei, mina leu ne dade kengha ngau kelu dene pechu tei kelai di di lei de rang gai. Advisor Tourism and BJP candidate 33 Surohuto Assembly Constituency H Kihovi pechu kenghame dage Surohuto, Ahuto, Asuto area tei hemi na teu nchu lu kerane, mâ tâ tei kera chat kelu rang dai gai e, penui ba pe dage kaibe lo ke gai. Kihovi BJP Party Central na deucheu muitewme de pechu kenlum lia gai dai e BJP ticket pechu peu kechune kenggai sam rang gai. Advisor Animal Husbandry and Veterinary Services and NDPP candidate 12 Chemeniu Assembly Constituency R King rangkechu Chemeniu game pechu kenlum ne NDPP ticket ngau dai kelu rang gai. Covid-19 ziemne peting dau teichang lu kemakdung teichangbe zele mâ gade pa ngking dai lu chai de rang gai. Deucheu ga kenlu daru kezua dene Nagaland sorkari keheibe ziemne de daru dung ge zua kechu kabam. Aidung codeine na chide chai, psychotropic substances, tramadol, ketamine, pentazocine na pseudoephedrine chide license kebamme pe katei pe kei gade daikie ge pungwang lu bui bi, chide runne pungwang lu bui, wholesale zuabeu kelame de license tew kebamme de runne zuabeu lu lo rang gai bam. Nzine mâmie bung gade Prime Minister Narendra Modi Jaipur Mahakal ga guange rangkechu, chiken zua tarim au kenggua keyime de nghabeu la sorkaribe rangkâng cham kedine kengguame de peu, kengguame gede peu michai ri kedi teilak lei de rangchi gai. Kenggua ga mipuina kesi kebam ne hetuapeu gai, kenggua ziemne rangkâng ha gade Prime Minister rangkechu MSMEs kenggua lebie gu de Union Budget ga tei ngkiebeu bam lei de rang gai. Modi rangkechu henai dau hangleime mâ tei lu kebui penui da bam set kedi na heta kat runne, kat ga runne bam kechu penui sui ta di da. Deudi ga kenggua riat chak kemak ge nchungbeu lai kebam dene mâ kedi teili lu ze na mâ kehechi ngau si lu kera nghabeu ze lei de rang gai. Nzine Bengaluru gade G20 Energy Transition Working Group raitube kempau ngkei gai Union Minister of Power and New and Renewable Energy R K Singh na Union Minister of Parliamentary Affairs, Coal and Mines Pralhad Joshi kebam gade Union Minister R K Singh au langchum ne tingga energy le mâ tei, mâ leune tei he mi nsam chu lu kera keregui sam rang gai. Chika keguangme energy kemchi tew lu kera ne technology nzi na rangkâng ngau lu kera bamdung chî lue mpat lu ze lei de rangsi gai. Pa rangsi e India au low carbon economy ga kideube de tewsua bam lei de rang gai. India chuau michangna chamrei dau gade emission intensity GDP zi riakdai mengei ge tei nchambeu kera chatpua kebam de rangsi gai. Assam sorkari henai Guwahati ga de Youth 20 Summit de kechu ngkua ge hegia gai hangleime, hangleime kengau na kechatdung teilia si lu kerane, mina changge haî mengei nreu, foreignme haî na riangngei sie wang lu, Assam ga de kepeime haî medai ge Y20 chika guang lu, mi changna kerei kena dau ndeu lu, Y20 de hangleime ziemne, G20 Summits gu na hangleime ziemne chide runne ga, henîpeu kechu teibam, G20 kang ga de chide de, hema kenlang heset kebam ga de, kat lei de bam, henai haban chuda na chuma ge pe kekim du bedung rai daibe ze. Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio au mi changna ngkai kena, ke se pe kei ze ngkai herok dau, ENPO tiak kelu de keuchai li di kera chat kelu de de welcome tei gai. Naga People's Front be candidate hang herok dage party tickets peusi gai. Republican Party of India A na Janata Dal United de guang kela ba hua kai kera de ziemne candidateme zi rau mpat lia gai na Nagaland ga ba hua kai kera ga Aam Aadmi Party de lut renia ze le bam, nchune tingchang candidateme zi rechi gaibe ze lei de bam, henai sambe chang da na chu lei nking lu ze.